بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد، وعلى أصحاب سيدنا محمد، وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontigne avek tafsir soura Al-Kahf. Nou ti ariv ayat nimero 47. Nou lir ayat 46. Allah subhanahu wa ta'ala finn pran bann lexanp, "واضرب لهم مثل الحياة الدنيا." Apre ki li finn donn nou sa lexanp la. De lexanp li finn donn nou. Enn, bann dimoun avek zot zardin, ek lot, hayatud dunya, lemond isi-ba, kouma li ete, hein, kouma dir Allah finn fer lapli tonbe, finn fer later vinn verdwayant, boukou vezetasion. Apre, li sek, li vinn kouma enn brindi, divan pran li ale. Savedir, li montre nou natir efemer de dunya. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir dan enn hadith ki, "قد أفلح من أسلم." Selwi ki finn soumet li totalman a la volonte d'Allah, alor li, li fer reisit, li fer sikse. "ورزق كفافا." E li finn gagn so rizk enn kantite ki li bizin. Ena fwa kan gagn plis ki bizin osi, li pa bon, li vinn enn ditor pou sa dimoun la. "وقنعه الله بما آتاه." E seki Allah finn donn li, Allah finn fer li sifi avek sa. Sa enn verti, enn gran zafer sa. Enn dimoun li gagn kiksoz, enn tigit li gagne, li sifi avek sa. Li kontan, li dir sa korek pou mwa la. Sa mem dimoun pli happy lor later. Enn dimoun boukou li ena. Selman li pa satisfe avek seki li ena, li anvi ankor, li anvi seki li pa ankor gagne. Alor sa dimoun la viv kouma dimoun mizer. Parski li toultan an mank, li kre bann bezwin anplis ki li pa vreman bizin. Me selman toultan pe galoup deryer kiksoz. Li pa satisfe, li pa kontan. Alor ki sa dimoun ki gagn tigit, li satisfe avek seki Allah donn li, sa dimoun la pli happy, li mem pli ris. Alor li, li fer sikse. Nou leker, li kouma dir enn bato ki ale lor delo. Sa delo la, dunya. Bato la, li bizin res lor delo. So plas. Allah finn met nou dan dunya, nou bizin viv dan dunya ziska ki nou mor. Kot nou pou al viv? Nou pa pou kapav ale al lor montagn. Alor nou viv ladan. Me selman tan ki bato la, li res sek, li res vid lao, li pou kontign flote. Me kouma delo gagn dan bato la, si delo rant dan bato la andan, bato la pou koule. E lerla dunya pou aval li. Bato la nou leker. Si sa delo, si dunya inn rant dan leker, inn ranpli leker, alor leker pou koule, dunya pou aval li. Dunya pou aval dimoun. Ki Allah prezerv nou. Alor la, dan lot ayat 47, Allah subhanahu wa ta'ala dir, la li montre enn tipe Yawmul Qiyamah. Dan Quran, ena boukou epizod, boukou plas Allah montre bann diferan kiksoz ki pou arive Yawmul Qiyamah. La nou gagn enn apersi dan enn pwennvi, sirtou lor al-hisab. Alor Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ويوم نسير الجبال." Sa zour la, nou pou fer bann montagn vwayaze. نسير الجبال ki vedir, savedir ou pou trouv montagn pe anvole kouma dir lalenn. Koumsa pou, kouma dir, derasinn zot pou ale. "وترى الأرض بارزة." E to pou trouv later bariza. Bariza vedir, kouma dir, li enn etandi, li drwat drwat, li plat. Pena montagn, pena vale, pena nanye, li plat, li ni. Hein, berlenn, kouma nou trouv. Hein, later pou vinn koumsa. "وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا." E nou pou fer hashar zot tou, fer hashar vedir resisite, revinn reini devan Allah subhanahu wa ta'ala, zot tou, e "فلم نغادر منهم أحدا", e nou pa pou kit enn ladan. Savedir tou, zot tou pou vini, pou vinn prezan devan Allah. Pena enn ki pou kite ladan, ki pou sorti. Par exanp, ki kreasion ou kapav panse ki kapav sove depi la? Personn pa pou kapav. Mem lamor pou vini. Al-mawt, lamor, kan zot tou inn fini mor, inn fini mor, inn fini reviv aster, pou fer lamor vinn dan form enn zanimo, pou fer so zaba. Savedir sa zour la, lamor osi pou fini mor. Apre sa, personn pa pou mor. Seki inn rant dan Jannat, li res dan Jannat eternelman, li pa pou mor. Seki inn rant dan Jahannam, li res dan Jahannam eternelman, li pa pou mor, exsepte bann ki ena iman, zot ariv enn moman, Allah pou tir zot, pou met zot dan Jannat. Donk, zot si zot pa pou mor. Nanye pa pou kite. نغادر, le verb غادر, vedir, bann oulama, lamazorite explik nou, se taraka, vedir kite. Hein, pa pou kit personn, zot tou pou vinn la. Ghadara vedir osi tourn ledo, koumadir, pa pou ena enn traizon anver personn. Pa pou ena traizon anver personn, tou dimoun pou retrouv so kont, kouma nou pou trouve lafin de seki nou pou gete zordi, wa la yazlimu rabbuka ahada. Konsernan bann montagn, ena bann lezot ayat ankor, Allah subhanahu wa ta'ala dir dan lezot plas dan Koran, par exanp, dan Soura Taha, wa yas'alunaka anil jibal, e zot dimann twa konsernan bann montagn, faqul, alor dir zot, yansifuha rabbi nasfa. Mo Rab pou fer zot exploze. Donk, bann montagn pou exploze, pou anvole kouma lalenn, kouma nou lir dan Soura Al-Waqi'a. Wa bussatil jibalu bassa, fakanat haba'an munbatha. E bann jibal, bann montagn, pou vinn an miet, e zot pou eparpiye partou, e donk later pou vinn plat. Dan Soura Al-Ma'arij, par exanp, nou lir, yawma takunu as-sama'u kal-muhl, sa zour la, lesiel pou vinn, koumadir, enn metal ki an fizion, an ebilision. Wa takunu al-jibalu kal-'ihn, e bann montagn pou vinn kouma lalenn. Lot plas, Allah subhanahu wa ta'ala dir, fa yadharuha qa'an safsafa. Later ki pou arive, kan pou ariv sa, lerla pou kit later enn laplenn ki vid, ki vag net. Savedir pena montagn, pena trou, pena vale, pena nanye, li plat. La tara fiha iwajan wala amta. Donk, pena nanye ladan ki li desann, li fer enn trou, e pena nanye ladan ki monte kouma montagn, li plat. Savedir, bann oulama explik, pena plas pou kasiet, pena, koumadir, tou seki ena ladan pou sorti, pou trouv li kler koumsa, donk pena kasiet, pena nanye. Allah subhanahu wa ta'ala dir lot ayat, wa uridu ala rabbika saffa. E donk, zot tou pou et prezante devan to Rab, saffa, an ran, pou ena bann saf. Donk la, nou imazinn Maidan al-Hashr, sa plas kot Allah pe reini zot tou, pou fer zot tou reponn, rann kont. Donk, zot tou pou reini dan bann ran. Laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra. Allah dir, ala nou finn fer zot vini, parey kouma nou ti kre zot premie fwa. Ala nou finn fer zot vini, parey kouma nou ti kre zot premie fwa. Dan bann lezot plas ankor, Allah subhanahu wa ta'ala dir, par exanp, dan Soura Al-Waqi'a, nou dir, qul, dir, innal awwalin wal akhirin lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Dir ki bann koumansman ek bann dernie, bann premie ek bann dernie, lamajmu'un, zot tou pou reini, ila miqati yawmin ma'lum, ver enn moman, enn appointed time, enn zour ki bien defini, ki bien koni. Savedir yawmul qiyamah. Ena enn hadith, Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha, li dir ki mo finn tann Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, yuhsharun nasu yawmal qiyamati hufatan, uratan, ghurlan. Bann dimoun pou leve yawmul qiyamah, pou vinn prezante devan Allah, pie ni. Zot mem zot pou ni, pa pou ena linz lor zot. Ghurlan, zot pou insirkonsi. Savedir dan mem leta zot ti ete kan zot ti pran nesans, kan fek pran nesans. Faqultu ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam. Aisha radiyallahu anha dir, mo finn dir, ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, ar-rijalu wan-nisa'u jami'an yanzuru ba'duhum ila ba'd. Bann misie ek bann madam tou ansam, be sakenn pou get so kamarad. Faqal, Rasul sallallahu alayhi wa sallam reponn, al-amru ashaddu min an yanzura ba'duhum ila ba'd. Sa zour la, sitiasion pou vinn pli difisil ki sa, pou vinn telman difisil ki personn pa pou ker pou get so kamarad. Mama pou zet so zanfan. Enn mama ki so zanfan pe, kouma ena dan Koran, wa tada'u kulla dhati hamlin hamlaha. Hein, mama ki pe sarye so zanfan, li pou zet so zanfan. Telman sa zour la, li difisil. Frer pa pou konn frer, paran pa pou konn zanfan, zanfan pa pou konn paran. Sakenn pou get so zafer. Right? Sha'nun yughni, enn kiksoz ki pe preokip li, sakenn pou get so zafer. Ki manier dimoun pou al gete si pa lot la, la li nwi, li pa nwi? Donk, sa zour la, telman li pou difisil ki personn pa pou remarke, personn pa pou kas latet si pa lezot nwi ouswa non. Donk, وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا, zot tou pou la, pou prezan devan Allah subhanahu wa ta'ala pou rann kont. وعرضوا على ربك صفا, zot tou pou met zot an ran, pou prezan an ran la. لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة, e zot pou vini parey kouma zot ti vini premie fwa. Parey kouma Allah dir, parey kouma nou finn kre zot an premie, savedir kouma zot fek pran nesans. Nou pou ansam, tou dimoun pou ansam. Me selman anmemtan, sakenn pou tousel. Pou ena bann group, pou ena bann saf, bann ranze. Me anmemtan, sakenn tousel. Kouma Allah dir, ولقد جئتمونا فرادى كما خلقناكم أول مرة. Nou finn fer zot vinn la, tousel, فرادى كما خلقناكم أول مرة, parey kouma nou ti kre zot komansman, premie fwa. Tousel ki vedir? Tousel vedir ou pou rann ou kont tousel. Ou pa kapav dir, be la, mo kamarad inn vinn ek mwa la, mo paran inn vinn ek mwa, mo zanfan inn vinn ek mwa la. Be korek, nou al rann sa kont la ansam. Koumadir nou pran sipor nou kamarad. Non, pa pou ena tousala. Sakenn dibout tousel. Konbien letan pou pran pou ziz li? 500 bann ane, 1000 bann ane, pa fer nanye. Tou letan ena, ena leternite devan ou la. Konbien letan pou pran pou zize, pou zize? Ki Allah prezerv nou, nou pa pou kapav dibout laba pou, nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala ki li donn nou حسابا يسيرا, enn bon zizman. Ki kalite bon zizman ki nou pa bizin mem fer zizman? بغير, li donn nou jannat san ki mem nou pou bizin al fer hisab. Parski nou pa'nn pare pou sa. Allah dir, بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. Me zot, zot ti pe pretann ki nou pa pou met okenn randevou pou zot, savedir ki zot pa pou zwenn. Enn randevou sa ki Allah inn donn nou. يوم القيامة nou pou zwenn. Toultan nou rapel sa randevou la, nou met sa dan nou latet e nou travay an fonksion. Me bann ki dir non, ki randevou, pena nanye. Kan nou mor, nou fini, nou vinn lezo, ouswa ena sertin lezot ki zot dir nou pou mor, nou pou reviv, معاذ الله, karma zot apel sa, repran nesans, revinn lor later, later la roule koumsa, le cycle de vie, li roule koumsa. Zot pa krwar ki enn zour zot pou al rann kont divan Allah. Ena ankor ki ena bann lezot krwayans. Allah dir, بل زعمتم, me zot ti pe pretann ki, أن لن نجعل لكم موعدا, ki nou pa pou fer okenn rankont, okenn maw'id, appointment, ala appointment. Ala zot tou inn prezan, bon gre, mal gre, zot tou prezan lor randevou la. Konbien ti pou anvi sove, me personn pa pou kapav sove. ولم نغادر منهم أحدا, nou pa finn kit personn. Lerla ki arive, ووضع الكتاب. Alor, avan ki nou get al-kitab, nou get inpe bann lezot, enn riwayat, par exanp, ki finn vini. Sayyidina Muaz ibn Jabal, رضي الله عنه, li raporte ki le Profet, صلى الله عليه وسلم, dir, إن الله تبارك وتعالى ينادي يوم القيامة. Allah, تبارك وتعالى, li pou kriye, li pe anonse يوم القيامة. وبصوت رفيع غير فظيع. Avek enn lavwa ki eleve, me anmemtan ki pa orib, ki pa fer per. Enn lavwa ki pa fer per. Bon, pa imazinn Allah pe koze ki lavwa. Allah li prop de tousala, me selman li pou fer enn fason ki tou bann dimoun pou tande. قال, li pou dir, dimoun ek djinn, zot tou pou tande. Allah pou dir, يا عبادي, o mo bann banda, mo bann ibad. أنا الله, momem Allah, لا إله إلا أنا, napa ena okenn divinite apar mwa. أرحم الراحمين, momem ena pli boukou rahmat dan tou bann seki ena rahmat. وأحكم الحاكمين, e mem momem ziz pli bien, pli bien dan tou seki zize, ouswa momem ena plis lazistis. Ouswa nou kapav dir, momem ena plis sazes dan tou seki ena sazes. وأسرع الحاسبين, e momem pli rapid dan fer kont. يا عبادي, o mo bann ibad, لا خوف عليكم اليوم, napa ena okenn krint lor zot azordi, ولا أنتم تحزنون, e zot pena okenn traka pou pran, okenn tristes pou gagne. Nou'nn explike ki vedir sa. لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Alor, أحضروا حجتكم ويسروا جوابا. Alor, met zot bann reket la, seki zot bizin, e donn zot bann repons rapidman. Koumadir, Allah pe donn bon nouvel la. Allah pe donn bon nouvel, zot bann repons pou pas rapid. فإنكم مسؤولون محاسبون, parski zot pou et kestione e zot pou held into account, pou fer zot kont la. Sa hisab la pena sorti ladan. Kosa prinsip, kouma Sayyidina Omar رضي الله عنه dir nou, حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. Fer zot kont zotmem avan ki pou fer, met li o passive voice, avan ki zot kont sera fait, avan ki Allah fer zot kont, fer kont la zot mem. Alor, فإنكم مسؤولون محاسبون, parski zot pou et kestione e pou fer zot kont. Lerla Allah adres li a bann anz, يا ملائكتي أقيموا عبادي صفوفا. O mo bann anz, met mo bann ibad an saf, an bann ran. على أطراف أنامل أقدامهم للحساب. Met zot lor pwint zot bann ortey. Hein, anamil, se sa bout la la, dan nou bann ledwa, lextremite de nou bann ledwa, nou kapav dir. Dres zot lor la. Savedir pou dres nou, pou montre nou lexaktitid, lapresizion ki ena sa zour. Alor, bann anz ki pou dres bann dimoun ek bann djinn dan bann ran devan Allah subhanahu wa ta'ala pou fer hisab. Lerla, tou bann ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kre pou paret divan li. Pa pou ena ni larzan avek zot, ni dibien avek zot, ni zanfan avek zot, e zot pou vini parey kouma zot finn pran nesans depi dan vant zot mama. Kouma nou trouve dan hadis, pena linz, pena nanye, zot pou mem insirkonsi, e sakenn pou vini pou gagn so liv dan so lame. Donk, prosin ayat, Allah subhanahu wa ta'ala dir, ووضع الكتاب, e le liv pou vinn la pou et expoze devan. ووضع الكتاب فترى المجرمين, e to pou trouve bann mujrim. Mujrim, se selwi ki fer jurm, se selwi ki fer krim. Se bann kriminel, bann ki finn fer koufr, ouswa bann ki finn dezobeir Allah, ki finn al a lankont de Allah so din, ki pa finn soumet zot. وترى المجرمين مشفقين مما فيه. Zot efreye, hein, lor perspektiv de seki zot pou trouve ladan. Zot kone zafer pa bon. Ki Allah pa fer nou vinn parmi zot. Zot kone zafer pa bon, alor zot pe gagn per ki zot pou trouve dan sa liv la. Zot pe efreye ki zot pou trouve dan sa liv la. ويقولون, e zot pou dir, ki zot pou dir, يا ويلتنا, maler lor nou, problem lor nou. Kouma dir, ti a bon sa pa ti arive. ما لهذا الكتاب, gagn liv la, hein, gagn liv dan so lame. Ki liv sa? Se liv rakont li so zistwar net depi koumansman ziska lafin, savedir so accountability la la. Tou inn recorded la. Tou seki linn fer, tou seki linn dir, tou seki li finn panse, tou zafer. Kouma Allah dir, وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه, ou montre seki ou ena dan ou, ou kasiet seki ou ena dan ou, يحاسبكم به الله. Allah pou pran kont avek ou lor la, parski pe note tousala. Donk, tousala prezan. Alor li dir, يا ويلتنا, maler lor nou, ما لهذا الكتاب, ki kalite liv sa? لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. Li pa kit nanye. Enn tipti pese, enn gran pese, enn tipti aksion, enn gran aksion, tou li finn ramase. Nanye li pa kit. Allah subhanahu wa ta'ala dir, hein, dan soura Qaf, ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Li napa emet okenn enonse, okenn parol. Pena nanye ki li dir, exsepte ki ena opre de li رقيب عتيد, enn anz ki pe obzerv li, ki pe note, pre pou note tou seki li pe dir, li pe fer. Kouma Allah dir dan Koran ankor, nou aprann dan soura Al-Infitar, وإن عليكم لحافظين. E sertennman lor zot ena hafizin. Hafiz, se seki pou prezerve, seki pou record. Hafizin, li met li o pliriel la. Ki ete sa? كراما كاتبين. Kiram, se pliriel de karim, bann ki zenere, bann ki onore, bann anz ki onore. Katibin, se pliriel de katib, seki pou ekrir, bann skrib. Alor, يعلمون ما تفعلون. كراما كاتبين, zot konn tre bien ki zot pe fer. Bann la konn tre bien ki zot pe fer. Samem sa de anz ki ena lor nou zepol, enn li ekrir seki bon, enn li ekrir seki move. Lor tou dimoun ena sa, e bann la konn tou seki pe pase, zot pe not tou seki pe pase. Yawmul Qiyama, pou trouv tou laba. La, nou bizin toultan met nou dan enn senario koumsa, nou kalkile tou seki nou dir, tou seki nou fer. Mem seki ti tipti la, nou pou trouv li laba. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura Az-Zilzal, dernie ayat. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Selwi ki finn fer enn kantite zarra, zarra, nou ti explike dan tafsir sa soura la. Pli tipti kantite ki kapav ena, ena kapav tradir li par atom ouswa enn lagrin moutard. Mem sa kantite tipti la, dibien enn dimoun fer, يره, li pou trouv li. ومن يعمل مثقال ذرة شرا. E selwi ki finn fer sa kantite la, lemal, li pou trouv li. Alor, napa souzestim bann dibien, bann dimal. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "La tahqiranna min al-ma'rufi shay'a." Zame, zame ou souzestim enn bon aksion. Napa dir, "Sa, enn tro tipti bon aksion, sa pa bizin fer." Non, ou pa kone. Ou pou trouv li yawm al-qiyama, definitivman. E ou pa kone sa aksion la ki kapav fer. Hein, mem enn lamwatie tam, kouma nou lir dan hadis, li kapav prezerv ou. Hein, ittaqin nar walaw bi shiqqi tamra. Prezerv zot depi dife lanfer, mem avek enn lamwatie tam. Alor, nou pa souzestim bann bon aksion e nou pa konsider bann move aksion so tipti, kouma dir, be korek sa nou kapav fer, nou kontign fer ladan, lerla li pou vinn enn problem. Alor, ki kalite liv sa? Li pa kit nanye. Seki tipti, seki gran, tou, tou inn montre. Wa wajadu ma amilu hadira. E zot trouv tou seki zot inn fer prezan devan zot. Pena nanye ki finn kit. Enn pese ki linn fer dan kasiet, kasiet, personn pa kone, dan lobskirite, Allah kone. Inn fini note e li pou trouv sa laba. Enn move panse ki li finn ena pou enn dimoun, li finn panse ki li, li pli bon ki sa dimoun la, finn ena sa panse la so latet, Allah kone. Enn move parol ki li finn dir, Allah kone. Donk, tou sa bann zafer la inn fini note. Li pou trouv li yawm al-qiyama. Alor, nou pe met li la, trwaziem personn. Li pou trouv li, zot pou trouv li. Nou bizin met li dan nou ka, premie personn. Mo pou trouv li yawm al-qiyama. Ki mo pou fer avek sa? Ki pou arive? Alor, seki pou arive, se lazistis. Lazistis dan so form parfe. Allah so lazistis. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa la yazlimu rabbuka ahada." E to Rab, zame, zame, li pa fer linzistis anver personn. Zot tou pou trouv lazistis. Pou ninport ki travay ki ou'nn fer. Li pena nanye ki pou pas koumsa mem, unaccounted for. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam montre nou enn lexanp, ki kalite Allah so lazistis ete, mem si lor later, ena bann zanimo, nou kone bann zanimo, zot pena kont pou rande. Me lor later, finn ena enn zanimo, dizon de belie, de mouton, enn la finn ena korn, lot la pa finn ena, ki'nn arive, dan zot inn lager, enn la finn tir lot la so korn. Zot inn lager. Pou refer zot vini yawm al-qiyama. Allah pou remet zot la. Nou kone zanimo li fini li. Me selman zis pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam montre nou sa ki kalite Allah so lazistis ete. Pou fer zot revini. Zot pou relager, lerla sa viktim la, li pou retourn lot la, la seki li finn sibir, koumsa pou ena lazistis. Lerla, toulede, kan lazistis finn etabli, toulede pou fonn kouma lapousier pou ale. Zis pou montre nou, pou etablir lazistis. Hein, kouma nou abitie dir, eski bann kafir, Netanyahu, bann lennmi, eski li merit lazistis? Eski li merit lazistis? Wi, li merit lazistis. Tou pou merit, zot tou merit lazistis. Zot tou pou gagn lazistis, yawm al-qiyama. Ena ki so lazistis, kan fer lazistis ar li, pou pran li, pou zet li dan lanfer. Sa mem lazistis la. Pinision, li form parti dan lazistis, sa. Eski Seytan merit lazistis? Eski Seytan, Iblis, pou gagn lazistis? Wi, li osi, li pou gagn lazistis. Allah pa pou fer linzistis anver personn, pa mem Iblis. E Iblis, so zistis la, ou kone ki ete. Okontrer, si dan so pinision ena enn diminision, lerla li pa pou zis. Seki Allah pou donn li, li pou donn li samem lazistis. Allah kone. Nou, nou kapav panse, bizin fer sa, bizin fer sa. Nou pa kone, nou. Nou pa kone, nou pena, nou fer zefor pou lazistis, me Allah so lazistis, li parfe. Donk, personn pa pou sibir okenn linzistis. Alor la, fode pa nou, ena fwa, nou panse yawm al-qiyama, be kifer ena dimoun pou al dan lanfer eternelman. Ouswa lor later osi, ena fwa nou trouv bann dimoun, zot sibir bann zafer, zot soufer. Ena dimoun kapav met bann dout dan so leker. Me kifer Allah pe fer? Eski li zis? Sa kestion la, nou pa gagn drwa poze. Si nou pa pe trouv seki nou, nou pe apel lazistis la, la, si nou pa pe trouv li, mankman la dan nou, Allah pa finn donn nou konesans. Nou pran lexanp, nou pou lir apre dan Soura Kahf mem, listwar de Sayyidina Mousa alayhi salam avek Al-Khadir. Sayyidina Mousa alayhi salam, kan pe gete, li pe trouv linzistis, li. Li gagn bato pou vwayaze, li pe fouy bato la. Li pe, kouma dir, li pe abim bato la. Inn zwenn enn garson, enn zanfan, li touy zanfan la. Linzistis, li pa pe kone ki ena deryer. Hein, sa pe montre nou, kan vinn montre li aster la ki ena deryer la, la nou trouv zistis. Donk nou, nou pa pe trouve Allah so lazistis ki ena. Nou zis bizin krwar, ena yakin, ki tou seki li fer, li bien fer, ena lazistis dan tou seki li fer. Li extra inportan, ena iman ladan. Ena danze pou iman, si ena enn problem ladan. Donk, wala yazlimu rabbuka ahada, e to Rab, zame li pou fer, zame li finn fer, zame li fer, zame li pou fer osi okenn linzistis anver personn. Allah subhanahu wa ta'ala, li parfetman zis. Limem li finn kre lazistis, subhanahu wa ta'ala. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir dan lot plas, "إن الله لا يظلم مثقال ذرة." Allah, li pa fer linzistis anver personn, pa mem mithqala dharra, kouma nou trouve dan soura Zilzal. Kanmem, pli tipti kantite ki ena, mem sa kantite la osi, Allah li pa fer lazistis. Sipa inn fer enn lazistis, ok, me selman ena enn ti mankman ladan, sa osi pa existe. Lazistis la parfet a 100%. "وإن تك حسنة يضاعفها." E ena bann hasanat ki li fer, li miltipliye li. Dan so lazistis, ena osi ki li pardonn bann dimoun. Li grasie bann dimoun. E ena, kouma dir, bann travay ki ou'nn fer, Allah miltipliye. Li kontan bann sertin banda, li donn li sa osi, so lazistis sa. Allah subhanahu wa ta'ala dir, soura Al-Anbiya, "ونضع الموازين القسط ليوم القيامة." E nou pou met bann balans, mawazin, pliriel de mizan, bann balans ki pou mezir bann aksion an tout zistis, in all fairness, kouma nou dir, bil qist. "فلا تظلم نفس شيئا." E personn pa pou sibir okenn linzistis. "وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها." Mem si ena ziska enn lagrin moutard, nou pou amenn li. Savedir, enn dimoun inn fer enn aksion, lagrin moutard, dimoun la pou trouv li lor so balans. Allah dir, nou pou amenn li, nou pou met divan li, li pou trouv li, e "وكفى بنا حاسبين", e noumem nou sifi kouma ziz, savedir pou fer so hisab. Lerla, kouma nou lir dan bann lezot soura, par exanp, dan soura Al-Haqqa, kan pou gagn bann mousalman, pou gagn zot liv, nou, nou pou gagn nou liv dan lame drwat. "أما من أوتي كتابه بيمينه", kan selwi ki finn gagn so liv dan so lame drwat, so liv bann aksion, "فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه." Li pou dir, "Ey, gete, lir mo liv." Li kontan, li. Li pou montre bann lezot, "Get mo liv, lir mo liv. إني ظننت أني ملاق حسابيه." Mo ti kone toultan ki mo pou gagn mo hisab. "فهو في عيشة راضية، في جنة عالية." Alor, li, li pou ena enn lavi bien satisfezant dan jannat ki bien ot. Par kont, pli divan, Allah dir, "وأما من أوتي كتابه بشماله." Selwi ki li finn gagn so liv dan lame gos. Alor, nou pou trouve ki sertin bann dimoun, alor bann kafir, bann mujrimin, zot pou gagn zot liv dan lame gos, la zafer pa bon. Ena lezot plas, Allah dir, "وأما من أوتي كتابه وراء ظهره." Selwi ki finn gagn so liv deryer so ledo. Ki manier li pou gagn sa dan so lame gos? Lerla so lame pou tourne, pou twisted, pou al deryer so ledo. Kouma Sayyidina Omar radiyallahu anhu, enn fwa li dir avek Ka'b al-Ahbar radiyallahu anhu, "Montre, koz enn tipe axira. Rakont nou enn tigit lor axira." Li dir, "Wi, o Amirul Mu'minin." Donk li dir, kan pou ariv Yawmul Qiyama, "رفع اللوح المحفوظ." Al-Lawhul Mahfouz pou et eleve. E "فلم يبق أحد من الخلائق إلا وهو ينظر إلى عمله." E pa pou ena personn dan lakreasion, exsepte ki li pou get so aksion ki li pou fer. Hein? Dan lot plas, nou trouve dan Koran. Allah dir, "اقرأ كتابك." Tomem to lir to liv. Savedir sak dimoun limem li pou lir, li pou fer so kont, kouma dir, limem li pou lir liv la. Donk, pa pou ena personn ki pa pou trouv so kont. "ثم يؤتى بالصحف التي فيها أعمال الناس." Lerla pou amenn bann suhuf, bann paz, nou kapav dir, kot ena dimoun la so bann amal. "فتنثر حول العرش." Li pou eparpiye otour al-Arsh. وذلك قوله تعالى, li dir samem, Allah so parol, "ووضع الكتاب." Kouma nou fek lir, hein, e bann liv la pou et prezante, "فترى المجرمين مشفقين مما فيه", kouma nou finn trouve. Donk, lerla pou apel, hadis la enn tigit long, mo akselere lor la. "ثم يدعى المؤمن." Al-Mu'min ki ena iman pou apel li, lerla li, li pou gagn so liv dan so lame drwat, lerla li pou get ladan, lerla li pou trouve ki tou so bann hasanat inn paret devan zot tou, devan tou dimoun, e li pou lir osi so bann sayyiat, so bann pese ki li finn fer. Tansion, li pou al dir ki, be, mo ti ena tel bon aksion, alor pa finn mansionn li. Alor, li pou kontan ki Allah montre so bann bon aksion a tou dimoun. Kan finn tir so bann move aksion ladan, Allah pou grasie li, sa osi paret. Parski pou montre ki li ti fer tel, tel move aksion, me Allah subhanahu wa ta'ala finn pardonn li pou sa. E pou montre li ki li parmi bann ahlul jannah, lerla li pou tourn ver so bann konpagnon e li pou dir, "هاؤم اقرءوا كتابيه", kouma nou tande dan soura Al-Haqqa. Lir, gete, get mo liv, lir. Inni zanantu anni mulaqin hisabiya. Mo ti kone ki mo pou vinn rann mo kont. Me par kont, al-kafir, kan li pou vini, pou apel li, li pou gagn so liv dan so lame gos, apre sa liv la pou anvlope, so lame pou twisted, pou tourne, li pou al deryer so ledo. Hein, li pou dan so likou koumsa deryer so ledo. Samem Allah subhanahu wa ta'ala so parol, wa amma man utiya kitabahu wara'a zahri, kanta selwi ki gagn so liv lor so ledo. Alor, li pou get dan so liv, e tou seki ena dan liv la pou paret divan zot tou. Sa se enn lot zafer, nou bizin met dan latet ki tou bann aksion pou paret divan tou dimoun. Pena kasiet, mem sa pese ki nou fer kasiet, kasiet la, li pou paret. Alor nou dimann Allah dwa ki li prezerv nou, li fer satr. Ki sa zour la osi, li prezerv nou. Nou pa anvi ki nou bann aksion paret. Alor, ena bann dimoun spesial, Allah pou prezerv zot aksion, lezot pa pou trouve. Hein, li pou fer enn parda, kouma dir. Alor, nou dimann Allah ki li prezerv nou koumsa. Li pa dezonor nou, mem lor dunya, mem dan Yawmul Qiyama. Alor, tou dimoun pou trouv so aksion, li pou get dan so bann hasanat, parski dimoun la kanmem ena bann bon aksion ki li fer, sa osi pou montre li, pou ki li pa dir ki mo ti fer bann bon travay, me selman pa finn donn mwa. Ouswa, eski mo pe gagn rekonpans, eski mo pe et retribie zis pou bann bon aksion ki mo, bann move aksion ki mo'nn fer, bon aksion ki'nn arive. Donk, tou sala pou paret dan Allah subhanahu wa ta'ala, so lazistis. Donk, sa dimoun ki pou gagn so liv dan so lame gos la, li pou dir, "Ya laytani lam uta kitabiya." Maler lor mwa, mo ti prefer ki mo pa gagn mo liv. "Wa lam adri ma hisabiya." Mo pa ti anvi kone ki mo kont. Li kone zafer pa bon, li pa anvi kone mem, me selman realite, li bizin fer fas. Alor, sa se enn tipe ahwal Yawmul Qiyama. Hein, ena boukou leson pou tire ladan, ena boukou, boukou pou reflesi la, lor la. Alor, nou trouve, kouma dir, se pa enn badinaz, enn zafer serye. Mem nou, alor nou kone ki tou nou bann aksion ki ena, Allah subhanahu wa ta'ala pou met la e tou dimoun pou trouve. Donk, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, li donn nou nou aksion dan lame drwat, nou liv dan lame drwat. Nou vinn parmi sa bann dimoun la, bann dimoun ki gagn bon nouvel depi komansman, kouma nou lir dan hadith. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer satr, li prezerv nou bann aksion, li gard li sekre. Dan dunya, apre lamor e Yawmul Qiyama osi, li gard li sekre. Ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn nou nou bann pese, ki nou pa mem bizin al rann kont, parski ena sertin pou rant dan Jannat bi ghayri hisab, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn parmi zot e ki li reini nou ansam, li donn nou lokazion bwar dan lame moubarak Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, parski ena enn lot maw'id ankor, ena enn lot randevou ankor ki fode pa nou rate. Se randevou ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn donn nou lor hawd. Li dir, "Mwa, mo pou vinn avan zot laba." Donk, li pe atann nou laba. E ki Allah subhanahu wa ta'ala, donk, donn nou lokazion bwar dan so lame moubarak e fer nou gagn Jannat, rant dan Jannat ansam avek li, sallallahu alayhi wa sallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa salli Allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim.